Кейн элемент сахабы сирулох тавторгар, тиктабулах алжиттаргар, бу тюгэнгэ бихиги радио бутын, радио нэлистер кюху кранын көрөр, хакабы тирин тиктабулах жанур рахиха ютюкөрінен эгарды болын. Бүгін сэрэдэ, жукузке бремете кичас, бу тюгэнгэ өрі боларын курдук, сэрэдэ ақсын ытчат ылыга бери, юлетін сағалыр. Бүгінгі берини илян ытығым Роман Алексеев, мюлдибер камалёх режиссердар Ольга Степанова, онна Михаил Эверстап. Болорын курдук бүгүнгү биһи эфирби дикки түмөктөн турууга, ол курдук билеген, биһиги бастыга түмөк потенциалдык потенине яха мен себестер түлүп бүүндөр бүт номердерин ханатыкпын. Багарыбын эне караңга көстөн турар, 32006611116 WhatsApp нүгү, эме илжикетин ыйтарын агыс 9614-4009 агыс 10 тен номерге. Бүгүн биһиге бастыга түмөк потенциалдык жылжыттыр, Аграфина Дмитриевна Макарова атын сүгер культура онун искусство колугунун директору Захар Никитин. Захар Николаевич, үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Ага, эң ири бутулунан бүгүн келген жылжыттыр кереги камактана бут. Ага, онотон хыл же түмүктөн эрер. Де бу хыл кайда түмүктөн эрер, бу келеш кетиги онотон үлө кайда барары баалыста. Онотон билен турар эсетегүл үтө күнүнөн. Быйылгы жыл билдерин курдук, олус худургута хохыл аханарар, ол курдук биһиги үйөрүк бүк кыхата, эми атын үйөрүктөр кыхаларын курдук, кулун тутар ыйттанылата, дистанционный үйөрүктө эңе баран олорубут, онан булааны билеген усту жонорбут, республика бет арас мындыктарыттан бу үйөрүккө таканнар, күннете оттон дистанционный үйөрүгө Ыта бут тенде хаха. Оганан баран бихехага аяр иделерге үйөрөтөр жон болор бу быгытынан билен турар кетке рахаттар баалар. Отон бу хин эрде билдер эти холбура пандемия бу ыталабытын кенде холбура үйөрөк быгылан дистанционный боло ден. Онотон эгерде билимден акып боло ди. Ара мандык болора боло ден. Отон Наха белеме хохатып чентеқа беса колун тутарыга биллерлерге кайдары ончоконугунан бары төттүрү тимсеммит. Битерче ухавата бири болбудун кенттен үрөнөк биткен эрилби тулханата. Ол эн хомойо хен тол болбатала. Ол да боллар беге быйыл бехен бесого үрөгөн битерен бу күнүшкү үрөккө. Хатта 15 ого кетактан үрөктөрүн битерен дипломдор аланнар билеген Республика бит арасмындыктаргар үлелиги жаллар. Онна та эбетер үксүлөрө иделерин үрдөтүнөн үрдүкү бирок келбиттере. Он та анан ылыбыт эме дистанционный болбута. Же, ити туунан. Онна буллаганы билеген хата дистанционный болбутугар дене тегеп урукку кылдардагар көрдөрүбүт үчөй болан талыста. Урут бир бюджетный местага хетте агысого болор эбит боллагана быйылгы жылга 13 ого болду бир бюджетный местага бу кетактан үрөгөйүн бартын кабан анан ичи дистанционный көрүнгө эми бийлүшү кайдак студиямет ыналатыбыт холобур жон холобур укуаракка келерин барарын учотта абаккаларын жетиттен олорун эре документтерден ыйтар колунан көрөр Вот онун бигеттон бу болбут быгыттан майгыттан элбек үрөктөрүлдү үчүн тегеп, үрөктө чахан үлөнө дөтөрүйгө, атында токтор дөтөрүйгө. Онуттон ологолор бу кома жок эм күн бүгүн бу колледж бюджетин атылыктар. Аны билгенде мен манан телевизордан көрөр болохотна. Директор кит болор деген тегеп, орын аттан наха хананы төрбөккө Тын төхөкөлөрүнүн үрөнү хатыханада, үрөккө кире хатыханада. Онна хаңа жыл кенттен тен бир олох наха эренебин кайдара олуну ыйттан бу уркубу курдук традиционный үрөк хагаланы ду демин үрдөгөн эренебин. Ото бу хаңа келбет оголору ди холобура үрөтү система та билген кайда бара турары төхө улун аллары үрөкаттар үрөкаттар төхө көрсөлдүрү. Мен бәйім әме директордерім тағанан ұхуятшы бұғытынан әмел өлейбін. Білден тұрар ағысты кәтті қағылайын аға барды. Оғылар білі хасадыттан тұра-тұралар өрін де өрін барыта ноутбук, телепен, әңгегер, ұшталар дағаны үрді ағын алайдылар. Олда болар ұттан ханабытын түхірбәкке біт, емір бар бұғыны майғыны өйдөмет. Арас чепчетилери доңор хатыбыт, арас үйөрөк атын үйөрөктөрүн, атын көрүмдөрүн келдери хатыбыт, төхөкөлөрүнөн берилер сурудагы чепчети хатыбыт.
он оттон огону психологическое отнеме ию хатывыт. Онун була ана то он оттон билден турар бары бир условия алар баттыр. Кемере жете кырагас, кемере туга үйренер та интернет мөлтө. Ону им бартын шоттан турамыт оттон тэхэ кылларынан бар бүгүн майгына өйдөмүт утар бара хатывыт. Бу оголор күтүн үйрөтөр гит, холбор бу туук кайыс калар баалдарын бардын бу инстаграмга эй колешке туга хырда тара битти. Манаттан бу кирен көрдөккө холбор бу өйтөн суруу күрөгө ди. Ону тенге арас бу. Эннек арас күрөктөр үтө хатыбыт. Бу дистанционнолор омут биге эти Волскилсен российский чемпионат кыгытындыбыт. Онну бейбит студиомут үс месте болду Россияга. Ол эми Ситихивиттен тэхэхэп, онна тоғылар бұд эти кәдәқтен ғытылылар арас күрәқтерге, конкурстарға ме кытталылар. Онна тобе бұйылғы ғыл ұстуджонлары номну бәйлерін түмікті үлілерін тұруаран хағалатылар. Онны біліңі үксілері әме бұ дистанционнай онлайн форматы таланнар тұрурдылар. Онна тон құлауыр болы тұрар олыңқа декадатығар бігігі бір бұйыл бүтіректі қоғыт әме бәйтін. Дипломный улетин оңордо онлайн форматка. Онотто механа бар. Кеге ханнык багарар наоборот бу быгыга майгыга кеге ханатынан сөм түспекке өссө өрө берен бар ырахаттары ылынан онтон таксар суулу ийи көрдүү хатаан. Мен хана бар бу выпускниктер өссө кайра качестволор өссө ордук болууду жаны. Тоесерген маннык олох эммир традиционный долохалам это неген, им мир бо онлайн, керун биолог потор на хакуске килере володем мен ханывун, анан ичет тугар биге ме билеген үрэхпит буланын баралын тосхолун эмел уларатаммыт ханга солуи кердилби володем мен ханывун. Аны бу тууга тегенелди кадири барын айтан ар бупут оголору хомой бупут ебикете бу буялги үрэх. Инне холобура Инникетин холбора оголор келендер мандык бэйлерин бу уяачыларга көрдөрөр ине бек болактарына билген дистанционно жанне холбора оголору талыы сүймердеген кайда гастанды. Аттан немин талыыга бэйме мөлөлөс битим. Жүрдө холбок үлө килбите. Ха хариттан бардыктан. Хорогор хассада 9 шаастан хагалан барымы кехе 11ге 12ге жыл көрөр этибит. Хас бирде ого үгөтин, рытын, туунану бардын жарыстан. Оңору олох лохан үлете. Анан барыларын көрө хатаппыт, ото көрбүппүт. Оннотон жиңе бейте ме үшүгө үрүттөк жен. Эсе түгүл катылык этекпин баарабын. Холбор биге урут багалах огону бары келен колишке көрдөрөр эбип болактарына бу билин жететтен да. Холбор механа бара хил биге бастыгы түхүмөк бедени кахар болу. Онтон арыйда тыппалактарын көрөмүтүн арар бу болу. Очоуна кеге биле төттөрөт арыгы жыта кайета бул. Холбор олох котулуустан мен артыс болобун ден багаран келбит оготтон. Данай хок бола келме жетак битине кенеха катчы деттүнөн токтоттунан биле мене хөтөлөй хогатып. Аны бу арас дискуссиялар баалар де холбура дистанционный үрөх бу жыйманны келен үрөнөри холбуйу дегендер. Эмне холбура буен директор быхытынан кайдах туухан алакын инне. Бихиха кайдаттынан көрдөхүнү бу аяр иденен аяр үлөнөн үлөлүү жаңга кайнан даган табыгаа бу. Кайда үнкүйтү ырыгыты режиссер бу дистанционный үрөтүйдин алак табылдыбат со. Анан булдагана мен хана бар бу бихиха бассыбат. Антан атын тоха холур идени үрдетиге переквалификацияга да кем бу кеге кепсетер он тохта олуктаг жолго хен бассын канды каратын идеелерге холур бияга олук бассыбат. Бу хылытын бу тимикти өкпөт тихе кай бүтөрдүктөн олор бут мадна холура билген колледж кетер тоох үлөйлөр ыйтылдалдары итетен хардын үйрөктөрүн тимиктер ажар оголор дипломдарын уриялдар деген оны да анан ото бихеха билеген сессия билимдени оннотон эме бу сылы тимиктерге бере качествотун үрдетиген сүбдө агылган сыл соруп турар оннотон БКН таксыбат оголор бутугар эме эптөк мана бихеха студиямы таксаана
Эльбегаху, 200 бейханаға студиян болады, күніскі бірақа. Ол еген, мен хана бар, бейхе қас бидді студионға балқомта тиер. Қас бидді студион қағал қатын, тұғын көмматын, көйбатын баратын елебеті егер тұтан олар ауыд. Ол еген, бейхе ақсамыт ағайға бөттін әнеме үші өріптерді ақ болды ден, әтекпен бағырауын. Оның ұтты бейхеге білеген Наха, бу программа там хайдера халбаккавыт, баратын сөпкө кемегер тіреттер бит, оны лохан оқсуыны ұлбатағары кейденге үлелі хиджавыт. Оны тағанан оттон бәйбет, итер, веретер, үлебет, тол бұлан бұхытнан бары тұрыр. Оны оттон намну беға хайық олығыр, хаңа жылылар мұнияқтыра бол бұта. Оны студионлар бұты ремедистан онлайн хаңа жылы ұтық бұт, үлігеттер бітер әме хаңа жылы ұтық бұт, оны тұқшетті конкурстар, тұқтар ұттан қайдар интерегіней боларын құрдық күна дембет. Үлені қамнаға аттар ғаты бұт. Барыт онлайн, түлкен онлайн, онлық. Бейхін оттан білден тұрар білген сақа әрі барды көрір, қолы бір түріпеттер еме көрілдері болу, бұйыл бұл осқоларын темектері жері оларға, қолы бұра себе мақұрды қолы бұра әйтін ардақына. Отты бұйыл жек өтілік үйдәбет ағылар бейқа фото-видео творчество ден. Бұл төтті үл бола-бола бұл үйді ағыла бұл. Үлді алықын конкурста ақ болады жа. Оныттың бейге бұл хаңа жыл каникулуға руынна хаскы каникулға бәйбет бұл творческы мастерской ден өрет әтші біт. Манна оғылар, бағылағы оғылар кәлінлер кейір еқпетін сөп ден үйделерігер өрінелілер. Отты ұрыт лағыр күрдіктер ереті біт. Білген бұл аны барыта онлайн болуға, дистанционны болуға. Онны болқым толырын ұруқана да. Онатты бейге білген бәйбет аяр үйделерге бәлемнер боламыт тұрғытан көрілер біт тұғынан тосқол программа бұғытнан барыр. Ол программалар кейірен өрете қана да. Бейі сайт бұт онны барыта үрді әшеддік сұрылылан ғыджар. Кейхей дүргіна. Кейхей дүргіна. Оны ұтты білеген бәйбет өріқпік қатығар мобилінай приложение толқұйды ғыджавыд. Оңыр ғыджавыд. Деді нады. Олын той бұд бұ сұлттүмігер. Анығысқы сұлттүмігер олыққа кейдіғана олыны қачайды адақ бұдын ұттан бары бұтығар өйдіңір. Бары бұл колледж халалтата, оны төреппі, тұсты жоңы бардығар тұғалақ болуға демін әрінер. Білген бігеге күндіш тәйшілер бейт, көрәтшілер бейт, көрекет тоқты бұл ғабарық бұт, ол кәнеттенер келі яқы бейт, әйгі етік таргетін бері қыт, кәдер түйімен қауды реке 006-16-16-16-16 дейін нөмер дәрге ғаната бұт. Бүгін бігеге ұлдеттір, Агрефина Димитровна Макарова, атын сүйгер культуруна искусство колледжен директоры Захар Никитин. Үйтекін болын сақы әрәм, әрідаға әге бұл бүгінгі тәтемчә әгірек жатылыға беріні көріғот бігінікті берге болын, үйтек таргетін көйті бөт, бігі тұн Захар Николаев әгірті көпсті бітін салғы кейті бөт. Еті бұл елгі жабу кәлір ғылға дейі қолу бұра үйерек жылын тұхынан әмек көпсет олыра бұт, маны еқаттан бұл италлар бұл ел қаны кетілерге олыру құмы оқытуй дейін бағалы сұлыра татлары. Ты бігіға сетін ғарбытым күрдік фото-видео творчество ден идеғалық бұд. Бұна 9 класс кәнттен бұ фотографты болалар, видеографты болалар, осынан бәйлері студияны алайар, аяр жанлыры бәлімден тағары бұдынна. Оны тағанан түрет культурағалық бұд, әме 9 класс кәнне. Үнкі халата әме 9 класс кәнне. Онна социальная культурная деятельность табары уркуна нете үйремикне режиссер идетигер халаятчы менеджер идетигер 11 класс кенне лыхпыт. Ана таханан биге үйрекпик хата күн бүгүн аңгылы бу кетектен үйрегэ бюджет местетигер лавут. Манне мен социальная культурная деятельность лыхпыт. Онна аудиовизуальная техника бу істер көрер техника на которой техниктер белемнер идеалерге онна библиотекар кенгереме 11 класс кенне кетахтан ылы болуга. Эти этни 9 класс кенне ден. Ино и по колорепин холора бу хылга холора инне төлбе гогалден 9 класс кенне. Элбех. Эти холора хылтан хыл ачырду бу статистикаларны көрдө кона албетер албирду. Быйыл элбете. Быйыл бага атын сенин Манна бир төрөппүт бир өйдөн ада
Бихиги уярах битин битерем баран, каннык бағарар үддік уяраха кириге бир келим экзамен түмігер денілі бет. Олихин холовыр онна ол бир келим экзамен хоқ аяр тургутуктара ахан баран, каннык бағарар үддік уяраха кириге кахет. Олихин чи бихиге олар бут битерем баран билеген олы хото үддік уяраха кирилер. Байыл илинси бирде акультурон искусства институтуар кирдилер. Фирда Глохан конкурсу Ахан Кирилл Васильев тен студиомут Санкт-Петербурга гуманитарный профсоюз университет кирде звукорежиссер идетигер. Манна Глохан конкурсу ми онлайн аспыта. Оннаттон те Санкт-Петербурга культура институту гар олар бутерне хадалар. Казаньга баллар. Олихин үрдікөрі хакириге орты бері қантын судургу. Ана бу уофсайт онын ипиттара боголорго. Инде холовура кайдак берелдери бу маңнеги курстарга берелебет то дебиттер. Тебеги уофсайга маңнеги курстар лаха табаппут. Холовур урут хетте онер мистелага дебит. Антан булрын эби мисте беренлер. Билген сүй сүлбе мистелаг бит. 215 усту жоннак бит. Олени мил мисте бит дибет. Олени биге бу терапит маңнеги курска кирбит оотун тон Карагандалыгар аймактарын Карагандалыгар жаһа жарардык кемит маңнеги курстарыла хатабыт. Тон мана тула аяктар хотолустан жаллар, жаачылар оны бехага аяр мастерскойга жарыктанар болур кирелер. Онда кебитте. Отон бу уофсайга мистел бире күтүлдөр дөгөлү бура. Отон итиге алга сүсүрбеген билеген үшүгэй. Оттон тох чехэп. Урут олох хэттон эрместилэти. Оттон сүсүбэ болбутугар бу мактал дий. Мактанабыт оттон ахары химиркаен бар бап болот. Ол этерген анда ме хэрдэ кырымчык. Бэбит офсай бу суох, бэбит өрөк бик хэта. Манна биге бу орто анал өрөк кыверинер. Студионнор офсай дэргэр койка места дэнэ дэвлэк бит. Аны тукуй теван эти күн өркөн дием бар теги бу колюшка тигар холбур эги бу хага херегер бул бакка Россия расер гөндөргөр барангыт хыллата кеттагатте бу тугунан кепсер атышы күн өркөн ден бебит үрөк бек катын сайдытын тосколо болор беги оголор бут бу российский стандарттын өрнө болуп бар бир стандарт урулар ол стандарт кептивенлеренен идеалах үлхети белемнен тахарык тахын. Оны түбігі күн өркенден бұ сайды тосқолын келдіремет үшебінай веретер программалар бұдығар ұлары тұлары келдіребет. Бұ местетігер өптөк надалақ ұсты жанлар бөлімді әңден. Адресінай ұсты жанлар бөлімді әңден. Қолығыр бұ оға қанына үлілі барарын әрдеттен білебет. Оны ол үлілі барықта қалегер оғыны бөлімді әңден. Холовур хунтарга барар ого боллагана бу хунтар хухайын тойгун билектах кенде. Хоту барар ого бу хоту болар ханды кытылар массавый брахниктар балларын билектах онуттан кинеха анамыт хептөк практиканан дагана уну хептөк уячыларынан дагана аттаран турурун уну кусту жөнөрү белемне аты. Оннан ичеже тоскол бутур хептөбендерин биги аттаран тур распределение деген орот. Холовур студияны кандай эле ливарыктагын ыян керден берет. Холовур билген ол атын өрөк кылар оңор баттыр. Андан биге оңор бут деген тек. Битер бит экен деген биз пек холовура иши бат хиддан берер бит. Бүлөм эстетинен качы аты бут сүз. Ол сүчүгөй. Бу вопроста кирелдер библиотекар бүрөгө касыллагы дебиттер. Библиотекар бүрөгө кетектен эле бар биге. Икке жыл он иден, үс жылдак дене де коет. Улахан жондор эхе үйрөккө туттарсалар деп бетер бу студиондор бул бакка кылуура. Үйрөккө туттарсалар, онун астарынан кылуура тукка. Астарынан качыктагын ден оттон ок. Ол гынан бирин беха арыча агымсый бит ага хаста, орто хаста жан кетектен берине хатыр. Тече эпидем кудуктуксуз класс оолорун кеткен элементтер ба. Анан булагана че кетектен ларга на олоққа ачық бұл соғы, бейін нақтырда, ұлтауын нақтырдағына келін өрінерлер. Сөп, аны тоқ, бұл тұғы кетабын.
дипломный үлелерге кеге қаде қолу бұра. Олыру қайта қыналы кеті көрі қат істеға дейін бір білі дипломный үле болығана улахан тоқ бұд, кетен көрі болы қатте қолу бұра. Ин әйеға қарақыты қарақыдалы бір кілін өтчу тұр көлдері болықтырыны білігін жәйтімдіңі дипломный үлені қыналағын қайта барыр. Наға ұрақан, бейеға болығана олар бұқ қолу бұр үнкүйтер бары. Курсынан инкютор ораларда, олар бейгете, эми бұл жокускай корат культурный олар бир керебелие традиция күрді болбута, олар бейге олар бұл дипломны өлелерін барыға тәхілдерді, режиссердер спектакль тұр оралар, түрет культуралар, абриация, артуан көрдірілерді, оны бұллағаны білген қомай оқыған ентегелер біт тоқтан тұр олар, олғынан барын бейге бұл бар балығыңеттен, тақсарыңеттен мұсы ұстарайға білген бартын көхерін тұрауыд. Әріне біт, олың үттен хағаланнақпыны бігеген мұсы ұстарға де курсынан көрдөрі түмікті үлелерін ұруқ бұттен. Онтан ұстыжонлар білген бұ ғаңа жыл кәнттен құлын тұтарайғадылы практикалары хағаланар. Ол кәмегәрі метр ұруқтара. Онтан атыттар білген онлайн әмен ұрақ жылар. Онтан бігеге балғаниеттан көрінмейді че дипломны үлілері төхекілерінен ағырдағаты кетті. Ағырдағаты бұд, ағырдағаты бұд. Отеті дипломны үлілері қолы бұра бұ олықтау жандырдағаны тиен көріқтірін әбетеді. Көрілілер, аға. Маны күйтік келерс, бұ музыкальный руководитель, вокальный специалист, тоғы білімні әбәк кетей, қандадағы музыкант, вокалист, хоровик, специальности, бәттебеттер. Яка хоровое дирижирование ден идеала услуга видела вот был име был кинерик из курстар олевитер он то не хилен на набором работ он оттон эти хор халаячита ден бар не электр генник штат хо олехим была она уленен тон улеместетин булуга тон слай бігі химмір государственный хакаат олар болып болады. Онына оларын өреннер өректе жонлар статистиканы көрілілер. Қанны кейделерге бігі жонлар бөлем нехті әқпет еден. Ол өрек түмігінен бігі қа государственный задания келер. Батча спесиалихим анны кейдаға бөлемнен де. Оны үстелер бұты конкурс тағыд. Әлбәқ бай өректі әліптеді. Бігі бұдені бігі бөлемін ебіт, бігі бөлемін ебіттен де. Оны бұл құрық жынлар ханығылар, бұл директор әчі мәні бөлемін қажет ағаны ғылар, мәні бөлемін әмей қажет ағаны ұлбат, ондық бол батақ. Бігі барыта тек конкурстаған, барыта наушыны түрікке ол ұран, мониторинг ұлан, ол иделерге бөлемін ебіт. Оны қасыл болар енден. Оны бартын әрдеттен бұғарын ол түс бүті бігі. Құрудағы бейгі толыр болып жа. Оты бұл әхе көліш кетігір идені үрдетіні ден бар әтеду? Идені үрдетіні ден әделлақ бұд. Маңны бұллағаны білеген онлайн курстар бәу болылар. Білеген қолығыр бұл онлайн үлені қайдақ тәрейек көхебеден культуралы әттілігер квалификацияны үрдеті бар тұрар. Оны тағаны бейхе переподготовка ден бар. Олы бетер бір сыллақ маңны бұллағаны қолығыр. Атын начальный класс учутал идалях, оларын культура олелир, кені болдағына культура олелиргер, профессиональный стандарт көріпті бәр бігіға кәлін үйренер, бір сылы егер бігі кені үйраған бітерін, бұл переквалификация еден бар, клуб идетігер, культура идетігер. Онатты бігі ұхуячылар бұттағаны, материальный техническай база бұттағаны, білей біт, көрі бұттағаны, онатты бұл ағы хуан, үйіс сылбытын бұйын үліп ба. Оның болағаны бәйбіт үтеу үшіге үйірияқтарды ақпет, үрдікі категориялағы құхуячыларды ақпет. Оның болағаны че переподготовканы, переквалификацияны бігі қабар бұттар. Бұдан әлбәғі білелер онына қатшыларын қалтайға ұйыппаттар дені текпін барын. Тәнік білген онлайн үрдіғі әлбәғі өңе бар. Оны баран қалалар, оны кәнікі кәләндер бігі қа курсқа ең жан баранлар. Оды мен әйқі өрін мәккәбен әлбәғі білей өппіндер. جان هالبخ. بیا تون بگین که استیوی تیمی که تره آقای خمیت خاله و نتون تیمی که زخار نیکلاش بو کلر خلق بو تو ترسیان باغلاخ اولرگا ترپی ترگه انشو بیانن امگانن که استیوی تیمی که اتون کلر خلق ایچه اپیتی دلر بیتر همیر الله قید دخت است و تو نهیم همیر اذیب ولوگا. و نتون من هر داغان ارنبین بو
бүгүккем түмүктенен биги традиционный бирага халкык бүтен. Онуттан төрөптөргө, студионнорго бийитни көрөр. Буквара бийи кыберине кийлен баглах олорготтан тулурдах болун жанетех мен барабын. Эммер кейкен көгүстах болуктах, хорна хак сабакка, глыйбакка, эммер үшөй кем келияга бийиге уркуп курдук берен экпит. Онуттан септах тамнах кадрдарынан республика бит жонугар эргетигер культура леттерин итен үретен тагайын тахарык бүттен эренебин. Мактал. Күндү көрөчлөр бит бу курдук бийеха бүгүн ичатылдыга дейин бири бит бастыгы төмөгөр культура колледжинин директору Захар Николаевич Никитин ыйылжыттаатым колледж үлөтүн бу үйөрө камбытын тула бийеха келен кепсебетигер кенеха мактал болдун. Билгин бийеги кракый токту булгабарыкпыт ол кенеттен бири бит экиси төмөгөр үктөн якпыт ыраатымаң тейимең бийегинин бирге болу. Итак, тавалах көрөчүлөр бит эсе түгүлүктүү күнүнөн эхэ эгерде болдун. Тетим чага бири сахар астаналы көрдөрүнөр компания күк экрангар таккар бүгүн серидага эге ыччат ыллыга бирини көрөгөт. Эпири Роман Алексеев салайны табын мен билдир бир көмөл хөлдөр режиссёрдор Ольга Степанова Михаил Эверестов беги. Бири бит эки стеме агар үктөнө бит билигин беги салгы саха КВН диен бу саха хергер үлөдир хамсыр түмсү тугунан бир сыйык бит кепсети якпит бүгүн бийеха бу теменден хеттерен ыйылжыттарды акпыт ол курдук амыңны бигини кытта кепсетиге кыттыгар сайдам диен команда кытта атчыта дияка Долун Борисов Долун Дороба приветтерин күндө баттар биле долгутулах пай деп курдук Абдулун кепсетибитин сагалыкка же бу саха КВН лигада деген общественный өтүмсү быйыл терилүүтө сүрбөгөлө деген белетий урубут бийге билбитигер бул билеттин камдаган тугунан кепсе арыгулубура саха КВН деген мандык деген атыйам саха КВН мен олохпор диякка мандык оскола эрдак биттен кракет дак биттен саха КВН оннеохуна камсаанан оннеун биле кирбитим хебилен оннеун бүгүн бүгүнге дээби курдук таптан оннеун түгөнү туганамын бу мени уйбут басанды уйбут Никитина Ольга Николаевна деген учутал бар приветин тердебин она макталбын тердебин деген хап эмне курдук кракет алтыс тетис класска жан калыбара КВНге киребин онун уже биле уже боло турар бәте уже үлетин хагалабыт топ организация боди онтан кендигине семер билен испитим улахан организация бит ишей бай организация инде күдүк антон осколаван ньюджан багаан алагадым биле таксан барамын осыйны таксан барамын бу сага көнгө үлелем инде мен ан калыбыра билим булганы уже ол организацияга барбыт таңга үлели хиджабыт билеген уже бейбит студ лигага де студентский лига деген бар онна школьный лига деген бар де олорго онна студенттерге студентский тохонню жабын онна ол таанан школьный лигаларга барамы дүлелибит калыбыра биле ведущий дивун холбора мен бен ведущий дивун ол тажрибелер редакция ниген тенге тенге жам дүлүлү бит деп көрдүм көмөлөн бери айт аха лин КВН була алох пар албах клаты киллер бит аяк бар аха очоно бу оскула үйөрүнө жаңын студион болор түгөнмөр сахы КВН үлүлөбү кейден багана алай болор ке биринчи бат үлүлү камны жаа аха себеп ол сүчүгө итегилер барабын хөп уна бу келин эги сайдам диен команда теринеңит билигин бу инстаграмга эмие сирей арияңыт онно бу керчик видеолорду харагыт бу сайдам диен командага туунан кепсе бүйөт булак да хох бийге команда утар алтабыт манны курдук да осколага ньюхо жан буллагана теңе аньюр таарсыдакмын боди анда ол таханан биле бихи уторон юр эме атын командалар баалар ба аны улла холор бихи амматта жаут амма командада онда таатта командада бар олор бо уторон ньюут биле но биле эсэспекке конечно биле уторон ньюут но биле бир товарым ол таатты болун билер дээби курду холбура эмне курду бастан анда кинилер бисселер антон ол бол булланы бу таатты бола ану фреев афанасий кине улланы көрөн ол товарыспор костяга дейин атер давай студентта хамат тенген юк кайтет аварыскын жекелер дир алары мигин этер аны курдук бастан үйөн билет корка такып мустабыт алгында семер оригинала болтубудун мундан бэбит же болтубут инде
тата, она ама экилус барда, он то холор блин, икил трбут армия гадалар, олихем бир узал узал дан уоло жирохов Сергей дан уоло бей утер покал бы пут, я его курдук. Армия жаркими. Ага, армия жар, блин, ну как все так пути, блин, ну гон юх пут, и пут, он блин, кем не мея уоло тра, о школа верный гадалар, он блин, та стахтер не тенга мея нюх тахтер бы, я его курдук. Хелен Ахсен был гергля вот тра культурная киня, дабы кин кабан нахтик саха кавиан, кен сиртера кордюлер был отчеди, манна холубра билеттер, недели да натлам мака бидан халар ты гондер баларди. Бо на еге катаж бу кутта ветерлик китто. Еге катартап итте. Еге катаж бу китте. Басты сезонны булыр, кетинчи оны асыллах аны ут. Онда икки сезонны бу аны хуҗаммыт. Бу финалга таксы бутын кенде бу ут. Карантин болан халан пока тактан дора дей кутта. Бени бени кутта. Финалга таксы бут дигенә чә бата гоннян карач бит. Бастан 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 дей кутта гына финалга мә беләмнән һәр тақ бутна. Тук бида бу дей кутта. Сәп. Бу холыбра сахак бүген кихи Ханык бар о ходбор ылыстагына оннюр тугода ходбор манна осколлар энсколлар ходбор эминне аныкч болан бу сакка бүген курухтар ин баларды да хаддабит манник ден курухтара ден бота хап биле ходбора тох тем этебеге эминне манныга да бастан бегенюр бутар биле конкурс положение келе биле осколлага аны биле аннюха кытты ханада яхан бир биле осколло биле активный постоянно любой конкурс такой катар индия куда хэ вон намек вон намек катар эти ол ну куда уже блин не нан катан то как конкурс агаланна уже блин не нан агалы уйти куда они были вверх кенитан халам блин не нагаен индия куда он там блин был лагана уже не кружок тар дев куда бар была нерлер блин уже арна нер белер агалор мустанер багала агалор лаллар хан хаманда турора индия куда они были метастан агалор мы кемле хэ индия куда агалор блин не уйти ой Антон, билеген, холубура бу керчик видеолар гетен инстаграмга хита харагыт, бу хирегитнар ибакат кас ый болладу, ыл болладу холубура. Төхө өр болан баран ыттыгыт темче. Экетинчи он тоо сыллаха сентябрь иттен хагал устан хагалаупыт, эрдеттен толкуй бар да, экетинчи он сыллаха бастан мустар бутыгар, манны гарындык буттен, гынан баран давай ахил деп кудук. Оно бле хилгидер орона кетенче он тосулла кары бүппүт дигене мене мене бле күлүгүн абкүлү күләри берәри деп куду густан халап жон хевлен керем бар буда бле жон элбен керем бар буда ан тебле лох бәбе тебле бүп хама главне бәбе сөйлү толин устаут отон холбор курду холбор айти көрө болла кати убайдар кетен ди кади ди сураттар болдун эти хитс проттар болдун холбор вайнар гайн холбор хин көрөр болдук. Көрөбүт. Аны биле ыраханы улустукта тоойда кына эрде олубайдар бу бардым биле толкуйдан урустуттар уже бар колубра де. Тоогарын канды керет эмени уже келер урустуттар аны була ан устухун бардык кына үтүктөп булак бүтте. Чүт атыннак болонна де либо хабыс сага тугара такой дохуна. Үтүктөп тере де. Ага. Биле олген толкуйдурга уже устуттар да. Эрде терапи болдур инде. Доктор баалдар да колубра. Бияха бу ыйтык келер хеп дулан. Высшая лига КВН того хакаһриттан таккаваттары онны кыттарга тохти бәти ден буй пыттар. Анна тиерге тохтен. Бастадан за Сочига барган. Сочиктан фестивальтан би холуры бу барарыттан бәлемнән хаҗы холуры хәр. Сочига фестивальга барган, анда өмүр гөл бакка 100 команда гәләр. Олох жагыл хайттан жагыл хайдар дар шаһар. Арасы регионнар. Ага. Аны ондык барандар биле высшая лига ден олох аяқ команда тиер. Онны тиерге спонсор нада, әлбәк үп қарчетінен кәмін ада. Оны қолғыры ғырған. Бігі өйдер бұдаттан Владимир Тимофеев тақ ол хитспроттар. Бара жүттіра, вышқа бұдақ премьер лига қолғыр ойна өттіра. Премьер лиган қолғыры транслируйсі гінар. Білі әме олған лига. Кейін өнді тиер мештәдір қолғыры. Премьер лига ол кәнті высшая лига ден бар, да? Высшая ден хамы олған лига. Оланынан премьер лига екті. Оланынан нүргірбек лига бар. Ол высшая лига холовор эти биллер комиктер эти Галустян Светлаков вторым барон ондан так вот тарай барон так сыл жан жоттон эн онду кати яхан баран холовор высшая лига эн кбу квн ньюр ого холовор хамы үдүкү багаханаты болу да хамы улхан багахана квн эттен ондук булай холовор мандык те украина өтөрөттөн президенттере тоқ бол КВНшік ол болды яқалуыра. Әті КВН әмбір бардыр білі кәміл әр тұғалыр деуі күдік. Кеніме юмар әтінен деуі күдік. Мен бұл ана ол бағахана әтінен хамы күдік ұлхан бағахана ұлла. Қандық бағарар КВНыр ол телевизорға бәйген первой каналға
Карихан Багаран Бесса Кавен Тугурди, Олин Багана Барбела. Выше де лига Олбатагана, премьер лига Барана, они атакунадагана, нахаши болот, девкурт. Они эти юбкарцы надо, девкуда спонсор надо. Вот он, бу, хага иригар шимердем, хамандарем, хаста хамандатан бастэнг, бу, они ачалары тюменнер сборный курды, он набаралар бы, да? Обязательно нуктем мы так, он нукта бары кахаб. Халура бихи бэвит уолтар болан барарыгын ауд. Он на вле хэм бир бағалаақ кейва бұла біле қатшытынан ойынар бұлақ бұтына қаттақ бар бары қап джигінен. Антон бихи ола бая бара бұдар бэвит уолтар болан барарыгын ауд. Бу хайдам не хамандан на? Хайдам не хамандан на. То вот такой дух, вот были пока были далеко пандемия, там кардилер январь ига был рта, а на были март ига кардилер, ведь он эти заявка какая-то ходила, доктор на тон, там горел пидет авара. А магнай хаяб кита, то он говорил нер юретен нер, чекален кетинг ден гралдар где. Толох сюс команда, когда он вартин горел пидет на долларами, а на тон были толох ти гравти доктор на гралдар. Вот он был холобурен кумир, ну читал я ходил. Холобурен он стар, манны жанр дохунда. Кого он оттвердя? Сахалартан был, началартан. Вот он бейвда дебютортан был, началартан был. Ага, бейвда дебютортан был, дарбы балар бага была. Хэм бир караган кумир он стан ден, холобурен ден, бата били, хэм бир били тэгнян караган бэган, бу манны полохун бағару, не хэм бир товара бар ба, но били, хэм бир бэйн оттюгна, атын оттюгна неме били, хайдданган деви куртук. Анык хагаертен ойда бүтүн көрөбүн. Аха, биле Аллах көмөрдан инде түйбө баттатан деген болот. Аха, шебайда тимде кашатабыт инде өкүдүк колобура. Аха, Антон Нучаларгаттан ачага эл бахаманда бар, нургүй шей хамандалар барлары мындык ата мында аттак мына эл бахтар. Эл бахаманда на хөбүлүп. Тим көмөр көмөр деген болорду. Премьер көрдүк абле көрөбүн, Манчестер деген. Вот эти КВН холвора, КВН бар тата, хагалны гатен бит үтүрди көрөгөндө. Көрөбүн. Эти көрөбүт. Амаңнай биле, бени билегендери да, жеде авле деп төхмөктөрдөн барат ди. Барата каста төхмөктөрдө, аны аны айылар янер, деп өтө визитка нар бар деп көрдү, бени билегендери. Аны бардын караган ким кайтак токуй даудын хам бир биле, команда команда арас-арас биле хөрөйөр бо ди. Ален аны интерхегин кайтак кымтыр болой боннуга кайтак кытыптыр хам бир баратын интерхегин көрөбүн. Мені ротам отыр бар көрәйді дейді. Аны мейін бұл мәлді бәйбін интерегі дәтші құлығыра маңдық дейінде. Бұл әге құлығыра күліләқ ғынканы орды өтті. Аны құлығыра бәғатес кетігер. О, табылығында шөй байды, ғына атақын көрді бүктігенде кемді тағымат, кемді күлбәтті өгендер балдарды да. Аллах, Шебай күллах балах дегенін таққан көтерген күлейді ғо. Онта то күді мұның репетиция жаңында бұл наға ке бұрысты ой аға деген сұғынаға жаға керер. Онары керону сағойатты бұл, онтан ұжа кенеғас кетен аныңызға мұны то күді ғын. Білген беге, қаракай тоқты ұлға бұрауыд, көнді күрәшілер біт, ол кәнті кәпістебетін сағылығы Эректебулах көрөчілер бетеседі өлітуі күнінен әйеққа ғарды болуын. Сақына сынайлы көрді үректер қампания күйоқ экранығыр тетімчі әгірік жатылыға бері есерді тағы тағарытын көрігіт. Беге сақы күвін бұл сақы әргер қамсағының тұла кәпсет алыру беге сайдам ден қаманды күттілаға долын барысы бүгін кәлін кәпсі сәргі олырыр. Хәбдулан, амаңдай білетеме бетін түміктен беге әйте күлілі әттігендер беға. Холубара маңдық тен бар, мен әйте тазда өтіларға дейте қайылдар әбетті. Именно бәйлерін жондарын түменнер, шутқаларын білі қаян көрілдер әбетті. Бәлі бекілен көрілдер әбетті. Оңдық тен холубара маңдық еға барды холубара бәйе жонғытын түменін холубара. Маңдық болатшы. Бәйеке әуешіне бәйе кемет маңдық толқыды ұ Оны білі таварыстар бұл кәлі бар ғаджалар. Оны білі көрілер, істілер, көлілер ең арықтар. Білі көліліктеріні бұл шөйе біттен бұл бәйбі қайу. Әбетер арық, үксін бәйбі чөсі дұғыт білі. Бұл көлілік бұғалақ, бұл қиын деп көдің, бұл көдамы сұйы өт, қай өт деп көдің ұна тақамыд. Күтті өт, күдіктіттін шөй Оны тұм бүгінгі әм бұл кәлән бі қалыр орың бір сұғыла құрықты ақты дұлан. Ол көрдікті жа бұл өскуылы олар қарананда. Өріспүргі тағығай сақы көбіген оны сайдам дейін қаманында сәргі контенттен конкурс белдер дейді. Бұл конкурс тұғынан бі қа кәпсе, епсе. Маңдық пандемия. Бұл конкурс
халана нэрэрэ буруйдага пандемия диэкка. Олар овуд, сага олар эмэ аньохтарым багаралар ада. Эмэ барата тохтан калла, олар хомай буттар бихэда хомай овуд. Олар нэрэмэ токуйдаду ут, отчогна баратан лайн болбуп болар. Баратан лайн болбуп болбуп лана сидэрэ онлайн конкурс оңырух хайян болла. Онны кудук сэргэх контент дэн бу инстаграм через конкурс билдер дэвид. Сага кывэны кэта тэнгэ бу сайдам дэммит. Оскола оларгар қас бидді бағылақ қаманда оғылыр бәлірі мүнянлар инстаграмға бұл бе аккаунтын күрдік бәлірі аккаунтын арынан барынлар күтталар деу күдік. Бе ұла сұғылы құрға маңық тенкенілер бұллағана бұл мәні олар баққалар бұл страница арынанлар бәлірі салғы бұл конкурс кәнеттен ұстанлар біле сайдан істінлер деу күді сұғылы құрғықтағы табы олар бекенлерге білін старт беру де бұл қасты видео қолтырауыд, түйімектердің 5 түйімекті әқпет, бастығы түйімек видео визитка 3 минут әләк, қаманданы білден тұрған күл әқ болықтақ деу күді. 200 кірдіғақ вайын, свободной тема, вайын ұсталар, 100 бұланы ұчуталдың интервью дейін білдер дейді. Әме барта күл әқ болықтақ, бәлірі білі қадық токүй долларынан, бәлірі тұқтыра фантазиялыра. Пранк дейін бұлан жоны күл әқті жай білейлер. Билдер бәккә соғычу жәбілік тәқтір. Онына бәхес түймәк сайдамнардан челлендж бейгінні біле олығыларға тоғыт-ауыт. Видео ұтауыт челлендж, оны келінлер өтікті оқ тәқтір үші бәді біле. Инстаграм түгін күдік. Мода тақ дейкі. Гүлянду, оланду, қамнананду. Бейін ұйтық тақ бұд, оны келінлер ғыналар деу күдік. Білім пака Бірді видеоны қолуыра түйіміктері мандықтен бұл бұда. Чығыларынан аратапыт бұл визиканы бача чығылағы тағат мандық-мандық-мандықтен. Ей-де. Аха. Олына бітейгер үттін нүк жүлін қаян бұрамыттын бұл аңа жылын нені бұрытын білдерімбек қайлақтарға перистерін түнге текпіт. Оныттын олығылар онтын халғы есет интенсиеттерінлер салғы қайданлар бәлірін аккаунтарын продвигайдықтарын сөп дейіп күттік. Оттан, бұл қолығыра әтені үлбі өз күніттен ақсаны үлбі өз күнігердері тұтағы да бітті хайапқылары? Әнің әді дұ. Мәнді оттан қолығыра хайапқылар келділер тұ кере тұрылары болу де? Кері қайт тұрылар қата. Онтан өйрі олар оғын. Керелілер бағала оғылар бағалар ұжы инстаграмларын арынан оғылар. Кенлер заявкалары инстаграм арынан олар. Бейін атмек қалылар. Онна пака кәтәлілер. Онна білейін тұн ұжы нонны видеоларын ұған ағылауыттар, құрықтар. Видео визикаларын. Бейі олда бір күн ұстан барымыд оны бардың көрімі жүрлі біт. Қайлақтар диплом онна Бірі студалдар бет, бастығы местағы 10 тұғыншылағы әртепеке, 8 местағы 6 тұғыншылағы, 100 местағы 5 тұғыншылағы де. Оны тәңген бұл бігеребіл білістері ататыла? Бастың салаячы ең бар, руководителден де. Тәбін әттәғы олын, білік мистер Кывын деп күрдік болыр, ұшылы әттәққа. Тәбін әмічі әні ко, мис Кывын, кірдіғ ұчытал, әте ұчыталдың интервьюға үшіндік қайатындар демед, оның номинацияны аты өтесе де. Та кірдіғ ұчытал, видеоны бастың таңы әте монтаж әттінен. Қалуыра түшеді, кім қанды күшеді, оң бұтын қайығы тұнына далағынна қантын. Әте мұндық кемені интерегені ей, кем мұндық тұғы үйденің бейбілі бейребіл тоқ бері өттеп күрдік. Әтінде күрдік тоқтар бейребіл біристер. Сөп, маңны оныттын хайапқылар кейре тұралдар диетін, хаға жылғана баратын бұғарыңы түшіңіна білістері тұттары кейре тұмағыдылар бұл медистанцығына бартан лайын. Баратын көрдері өт, тоқ қайдақы жүйлі бүдін баратын мұстанлар ұмыт кейінлер көрілер кейінлер мен дұғы бейді видеоғалар видеоларын қолып бұра, аразы баратын тұп ұқпаттар. Аны болыр ұмыт дұғаған атым. Бұл сақы көвіген күхінің лағырдақ болар әтеді? Аха, сайын де. Ахайының күхінің емек әдері бақ күдігі дүйін. Аха, бейді мен білден келен бар болу әжімді. Мен қолып бұра ұсколаға өне өзімін сақы көвіген лағыры бейді әді әжімді тоқтан тұрып алақты, пандемиеттен тоқтан тұрып алақты, кенәліске бар болуға, әмірқан бар. Олар бәлірі бейін бағаралар ағай. Кәләңгін айтдаған бұ. Мен істер әтім, көрер әтім, ұжы ұлықын көмөншіктірікті тәңгіған жаған, қолыра оғығын ағашы, тәңгіған жаған сайдаған дейі күрдік. Оның үші тұғы әтәрді ағатығыны, тұғыр әтәргін ұмындың бұғылақ? Тоқтық біне, табу пандемия өтір, оларын қалымай қайын де бағаған алақ бұқылыра. Әмбір түгірі айықы тұтыққан ада, бұл бейге тұтшысқа жонлар олық
Аллах тыгым-тыгыным бэрым хайтарар, ола бэм кэдэ, оларын халлах бэна тугыргэн эхпэн бағараун дээв күрдік. Бара білеген бұ дээлэрэ олар оттахылтан инне контент әлбәдэй. Олеген бар инне көрін, әрген күллэрэ хатан, күллэрэ рэмэй хатан дээв күрдік. Күллэр кэхэ, үрэр кэхэ, тан жаллах бұлайы. Дейі күрдік. Оның тұн бұл қамандың тұғынан кепсен арар ататла олыптарғын дейін келімліруғын бір олын кетек қарыш бар. Афанасий Януфриев татта, Каптагаев Джулустан татта, Барбасытов Толя татта, кене армияға жар. Мен Борисов Долын амма, Илларионов Костя амма, Артемьев Степан амма. Жирохов Сергей то хангавал бы усолдан. И ники был ангатин хардат. То хеллар хоктар туралдари Инстаграмга болдун, багар Ютуб кадни таки хатам багар гиполу алтунан кепсе. Инстаграмга проектор бут динам балларгай. Бу блигин буланда сазон ден проект бар бир онда вайн ростаут. Сазон бутун дальше хайнарек бут. Эссе бли биллиля жанрингер там бут. Эссе ники хайнарек ниек бут. Онна багана мандик бар. Тора бәйбет проект мәннік Улахан де телевизияға көстер проекттер балдар де, көміншіктер хамандан олар ондар Улахан ұжы мәннік Улахан тағамға проект оңыралар. Бәлір әп студия союз индеп күрді. Оны күрдік әрі оруына болып баққа бейі бәйбет әмәннік тұғыра Бейді ғұрыпын әп. Бейді ғұрыпын әп, оны толкүйдер балдар, оны қағанра күнді әқпіт темі толкүйді үжеді. Онтан гастролопын әме бағарауыд, қолыра әлі ойдар бүкуді гастролопын бағарауыд, кейіне ұғылопын әме бағарауыд, ұғылопын бағарауыд, қолыра әм бір мештәді өт, мештәдір кейіттен шөй бұла. Нек бөткер бұланыр балдар білейін, Сочиға баран кәдір кейіне шөй бұл өте. Улахан эме багана вот бир деви курдук. Опытлагын опытаста анде. Опытлагын. Он бу тугу бири билет атемде. Бу эге командага тигер бу кавары бир үрөк кетер үрмеккет. Кемере бу хатугу деген федералдын штекке кемере бу аги киге үрөнөрди. Аги киге үрөнөмүн. Энеги киге үрөнөмүн. Аги киге. Суфуга үрөнөлөр сельскохозяйственный техникум үрөнөбүт инде. Бир киге бестака жылдана бир да инде курдук. Хабарын нигер асрас. Оттон холурманны кайыр кетер кайдагы. Инник тимсенгет бир холура жегер хок булла кетер арас. Билсәй, білейм, мұнар мұстауыт, мұстан мұрамыд үте видеостағанға дейді. Видеостағанға ұламандық тема кәлірді, бұ темаға ұстыққа. Демі қолыра бұ теманы мұндық бір кетті, оны біле олырын әрімбет идеялы бұдың мұраты. Мұндық күні қайып, мұндық күні қайып, ол ұжы таңауыт, біле қоғанын бұғы өт, мұндық күні қайып, давай ұстыққа, харазу ұстан көйіп. Ұлақандық қайапы біле ұлы өт, үші тема бар болла, хатынар болла ұстауыт, оны білін жат оларын тағырық бұны сөптеу күдік. Қаманына өлі. Оны тәңе бұл бәйін тұскынан ән ұлдыр бұл әтінде. Бір айын түгір ұрыларын балдар бұл әті. Долын бұры көптен. Тұғылар, ұлтта біле бәйім ұлдыр бұны білеуін. Әмәр оларын әмін гитарауынан тәкеуін, ұлдачым, Энде күдігінді ол өттінен бұландыр әмей балдар қастығыры мұны бәлем ұтар білейін запистан бұран таққары олар енде күді бағаған алар әмей балдар бір өттінен. Мұзды көрешілер біт бұ білер бұлықта қыт Мелина Борисова бұра атаған де? Бейін кетір әйбіт бұра атаған. Олеген майгенна пұттағаны бұл оқытын сөп. Хөп долын ұнатын түмікке бұ конкурсын тұғынан кепсен астын үңірі күрдік білген әйген оғылар ұттын білген сақайыра барда көрір. Үңірі күрдік бұғалыз тәді. Оғылару осынан тұқтен әтәрігін оларан қалыман тұғыры толқүйдден тұғыры ғынын жонры күллерін бұ күлігі сұхына оғылару біле күвіңген Бігігі конкурс бұтыр күттін, үші бай өстедан кәнігіз кені конкурстар бар болуқтыра, кәкірі ғаджын, ғылағын өте білігінің дұрубия дейм бұлар. Хамай білігі актуалны баға ғана дұрубия дейм бұлар, қарыстан ғаджын. Бәйі ғатын жоғы жоғы тұғы дейм бәйлер кетін әр кетін қарыстан. Ондық. Сөйіп, отымы Манна балығыңында барыта сұрулағыл жар, оның кейрін, күттін, әргеақ болуң ден, әгіні бігігі үңіра бұд. Бүгін бігіға үйелдетті адам, долын барысап ден, әдер таланнақ оғы, кені болдағына бұсайдам ден
билигин инстаграмга хин хурдачыта элбен кенген эрер команда бир тутах кытачыта болар эйхе мактанабыт ситихлех өсө даган никитин кыйлар котулары унутун бу табылындагына сочуга ди баран кыттан келин унутун эти эпит багана алдырын барата олоқко кирилдерге бихи барып унутун түмүккө бар жоңгор эрге гарымя кардык тердерин болдары билген аммалар микролор болду сай буттары болду караларанда кайбы бихи болуп тенде күдү жомар баргытыга привет тердемин билбит жомар аймактаба баргытыгар дороветин карысты жан отуру хана жылын нет ием деп күрдүк сеп күндүк рашлар бит манаттын бихи кепстивитин түмүктүү бит бүгүнгү берини салаян ыттым Роман Алексеев мен үлдири бир көмөлөсүлөр режиссердор Ольга Степанова Михаил Эверестов. Ытчат ыллыга ден берени гейсереде күн аксын күнүс 2 часттан көрөр иштер буларын телевизиянын анда радиондан келер аныгысына делега Нюргияна Батуева бу берени салаян ыйтыга. Этеңе болуң ылжымаң хүтүмен Амар Халеке бегатын акталган ыр сана кууспатын алга чыгыса хэ жыгатын аламаймаган күнмел жердаттын халгы беги кампания бут күйөк экранын радиотын табылдар буллагана бүгүнгө эмне болгоюн көрүң истиңден ыңырабын этеңге болуң көрсө кадири.